Ama Sateso. Upaya khönia da samigu 500. Dua migu no sajuta. Hauga migu sa khönia andre ba? Tölu. Öfa, ele, döinia manö so ba da'a. Lima. Önö. Ai, no upaya da'a khönia le. 3 juta zi 6 migu. Marase do ibenia asa. Ah. Te ufakone manö nama Harapan andre. Khönia ube tanggung jawab ngabongi. Enogu. Nena lo. Mikoni bapa me ama Harapan wa. So ya mege misa ro ila. Alio. Ana, Bos, apa fakonira lo, Bos? Hewisa manö wa gömö nama Sateso andre misa ua. Oh. No 6 migu sa'ae. Oh, hal mi dapo gue sa, Bos, ba la dia ba nomo. Lö u'ila wöi da'ö. No be khöu tanggung jawab mega bongi. Ba ha sabalö be khöu ma'ökhö. Ai halö khönia. Lö sa'ae fakhama na bongi, Bos. Mahemolu manö wöi, Bos. Lö u'ila da'ö niŵa'ögu kefe si 3 juta ha sabalö so ba zi ma'ökhö da'a. Lö bisa, Bos. Be khöu ginötö sakali ya'ia. Ha sabalö walö mahemolu tanowi. Na tenga tanowi, si lö bongi lö do mahemolu da'e, Bos. Ia da'a, olalö. Ai halö gefe da'ö khö nama Sateso. Tenga ibali'ö mai-mai ndra'odo. No, no, fana bada. Modra uga dene wa, Bu. Halo. Halo. Iya. Ah, sala ba nomo so do. Ba talu dals do. Iya, sudah. Sekitar 3 juta tuh. Terus ya. Ada, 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 so ora tatanga to. Iya. Oke, saya baloi. Lau, lau. Lau. Aja ubege dua 2,5 juta. Sedangkan omi ba setengah juta. Isa, isa. nama si Sateso atau ba da'ö. Nomo ama Sateso? Iya. Iya, da'a banuania da'a. Ba da'a ba hai? Iya, banuania da'a. Itu kamu tuh sunanya, Kak? Aduh, lima nero gue sara da'a. Itu masuk kiri. Ada napa dengan besi punya. Pada juga. Lo, li pada dosa. Ama si Sateso, ya'ane bu, si toröi ba da'a so ia bu dania. Iya, iya. Iya, so, ada so kurang, ada banua. Kalau bagus, tahu gula gak ya? Tahu gula. Sabar terlalu lela, oke. Fatah. Lau, lau. Selain ya. Ea, Bang, tenga domeda sa, sanagö hora. Sanagö hora. Ita gora da, Bang. Halo.